Mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaendeea kũkũlya atongoi onthe ala asakũe evo President William Ruto matũmĩe ĩvinda yĩĩ kwa kũthũkũma ene nthĩ na kwĩanĩsya mawatho moo vate syenga kana ũvũngũ, nũndũ yu vatialĩte ĩvinda ĩnini ya kũthũkũma na ene nthĩ kumya ũtwi woo kwĩsĩla nzĩa ya kũkũna kula. Mwangangi eneenaa kĩĩ e Kyawango Mwala kyathĩnĩ kya kũthokya mũsyĩ kwa Father Joseph Makundi, ũla ũthũkũmaa Ĩkombe Parish. Daniel Mwongela nũvikie vau na nĩwatũmbanĩsya maũvoo ta ũũ. Mũnini wa ngavana vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ndaneenaa vaa Kyawango Mwala, nĩwaelesya kana nũndũ wa ũsengy'a mũno kwona atongoi maendee na ũkenga ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ maĩlĩte ĩtha maithũkũma, na mũno mũno silikalĩ nĩ nene ndamakũlya kwa oyu mathũkũme ene na kwĩanĩsya mawatho moo. Maitũ, I have a problem. Who do you engage at national level? Because you are not sure today watavw'a kĩndũ kana ĩkĩkĩka. Nyie ndyaona. In my life, neanie nĩ ũmwe katĩ wa ala manywie ĩia ya Nyayo vu ĩthela. Na mũsumbĩ aneena kĩndũ nĩtwaaminĩaa nũndũ ĩtesĩ ĩkĩkĩka. Today, anakuja hapa anaongea, akianza kwenda unasikia uongo. It's funny. Kanisa yaitũ ti mwendeesya wa mũndũ, ona wĩ we Catholic. Nĩw'o kana tiw'o? Vandũ va ũkua mbesa ya makunia uete kanisani, unaambiwa rudisha. Alafu unakasirika. Nũndũ ũkuĩte mbesa ya makunia nĩwatwetee milioni 100, nĩtwatwĩu nĩtaũkonanganĩsya moko. The Catholic Church and other major churches in this country are closing down hospitals kwa sababu hujawalipa na unabeba utuletee. It kind of a, no wonder uongo. Weka songo uongo. Ĩngĩ nĩwaendeea kũthingĩla vata wa ngwatanĩo kwa atongoi onthe asakũe vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ kenda ene nthĩ matonye kũunĩka na mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩwe ĩtonya kwosa myanya yĩ kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene tũendete. Masakũ as a Christian, mbee kĩndũ kya mbee, tũyĩkĩa kanisa aibu kwa ũneeni witũ, kwa behavior sitũ, kwa matendo maitũ, we will not do that. Na Masakũ ndiĩkwatya kana mũkesa ĩw'a kelele. No kesa ũtw'ĩka ve kelele, then I don't think I will be part of that. Ndiĩsa kwenda, nake ndiĩkwatya kana wenda kĩndũ kyokosu. So the focus is our people, na tutaendelea mbele. Ona ũw'o ngũkũlya ona atongoi ala angĩ, ti lazima wĩmbwe wĩ wa siasa, ona ĩmbwe ndwĩ wa siasa, wĩ mũtongoi yeyote, na andũ ma Masakũ, ngwatanĩo kĩndũ kĩ maana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kyawango Mwala, kaũntĩnĩ ya Masakũ.